In pe ingeyo gin an awaco ni ci in kare pe i Acholi in pe itye ka kwo kany. In itye ka kwo mere i ot mwok ka mo ento in pe i Acholi. Ibino dyewor keken. In latela ibino ni wawacci, wapo wii ni gangwa dong oto, oto yok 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 yok. Lawor maca i nino me karama kato woko ki i gange keken acung i dog gudo. Ladit Archbishop ki lutic luwoti, ticwu tye matek mono waco ni your work is cut out for you. Litino me mwaka apar, litino me mwaka aboro, 12, 14 gin gitye ka ruk ca angwen me wor a ki i caro ka ma yam an adongo iye-ni bino i dye taun pa tongo ka myel dok odiko. I karewa ca-ni, wan ka nino Nweli, nyodo acel, ceng Paska, ceng Otit, ceng Ting, ceng Owuru, meno aye nino madongo ma nongo nongo dong dadiwa ma kikano oko-ni en aye wan waruko. Kadi kori tye nono ento nongo iruko nyom dor ma nongo in nongo iwakke ni itye tini day adada. Cawa ni dong watye ka dok koko paco cawa ni eni. Gin ma bene cwalowa ni me neno jami manyen motoka kita motoka ma tye ka lubo Moroto road nyo lubo Lira road nongo neno motoka mitiwa adada. Cawa ni wadok koko paco man kombeddi i Acholi. Pe pa tongo keken, cit pa dibe, cit pa labek, cit lacek ocot, cit lalugi, cit bobi, cit anaka, purongo, cit cit atyak, bin nen nen pa bor ki amoro. Ka mo keken i Acholi. Ka cwinyi cwer, apwoyo lacwec ni pe omiya two ulcers. Gin weng nongo opwoyo kor konyo ulcer oketo dong robo iye woko liweng. In ma ibino kany-nyi, kiweko wang bur ni lwang aye olony kwede? Lok dong dano weng waco ni mito gitim gin mo. Mito gitim gin mo en dong ocakke ki pong bur tin-ni, gin mo ma dong mito gitim dong ebino iye dong. Dog tic tye mapol ento amito waco acel ma dong loyo mukene, local government, church leaders dok waco meggi ki ngo gini. Ludito kaka, jo ma gubino kany macalo ludito kaka kwe ting ci ka itye bino macalo ludito kaka eyo. Wuu! Lubanga maro acwer adada. Wuneno? Lubanga maro acwer adada. Me gengo mon mat me lanye, pien yam ma wan odongo-ni wek awac enni, ka dakoni lamero, Woru munywali waco ni jal in laming ibinywako dakoni ki co, dong dakoni lamero poto i teng yo. Ka in laco ma lamero, larema naka ne igoyo wena wat mon tye kwena iting ka cingi keken. Ee, lwalle pa jal-li gin ni dakone ma dako waco ni kodi ka jii dong otwi ko. Mege pud tye i ot pien cware pe cito ka pur. Cware coo penyo mere gilaci me mat keken aye. Ka jalle bene gamo mere ni pingo min ocii leyo wiye. Ka iketo cinge i cwak min ocii ci cinge ni kipuro naka mulago. Amito igo eno ni diki ka cen orwenyi ko orocce ko. En gin ma tye miyo acwele i kom bedo eno. Ci dong wun ludito kaka, wun pe wuromo keto bailu me waco ni komitiwa obineno ker acel acel poto kalli tye kwene, poto kal tye kwene. Acwele yam pe lucam kabir. Obed kwon kabir pe mako akwaya, kwon kal aye mako akwaya. Poto kalli tye kwene? Keno acel acel miya dakika abic atyeko. Keno acel acel tyen gwanna-ni 50 tye kwene i tok gangi? Keno acel acel food security wek awiny dog ka yubo dog wanyo ni acwelo lukec. Eni pe bot gamente tye botwu. Ot acel acel latin meno ma pe ka cito i gang kwan. Pingo? Gin wadwongowu i pong twoni enino. Nino pud itye kany nyo de go cim odok gang ni komitina obedo piny cak cono bailo ma megwa. Eno pe obitimme i kakawa, eno pe obitimme i kakawa, eno pe obitimme i kakawa, eni wang ma otimme i kakawa, eni wang ma otimme i kakawa, eni wang ma otimme i kakawa. Tye i wiwu. Ka pe wutimo, wer acut mo ni, To muneko paco gilingi, gibilingiwu.